Uno Un Due De Tre Tro Quattro Quattro Cinque Cinque Sei Sette Sette Dieci Diss Undici Onze Dodici Douze Tredici Tre Treze Quattordici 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 Quindici Quinze Quinze Sedici Seize Diciasette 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 Diciotto Diciasette Diciannove Dicineuf Venti Vint Vintuno Vintiun Vintidue Vintidue Vintitre Vintitro Vintiquattro Vinticinque Vinticinque Vintisei Vintisis Vintisette Vintisette Vintotto Vintuit Vintinove Vintneuf Trenta Trente Trentuno Trenta Trente Trenta Due Trente Trentatré Trentatré Trenttrois Trentaquattro Trentacinque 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 Trentasei Trentsis Trentasette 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 Trentotto Trentuhuit Trentanove Trentanove Trentaneufe Trentuneuf Quaranta Quarant'uno Quarant'è un Quarantadue Quarantadue Quarantatré Quarantatré Quarantaquattro Quarantacinque Quarantacinque Quarantasei Quarantsis Quarantasette Quarantotto Quarantuhit Quarantanove Quarantaneuf Cinquanta Cinquante Cinquantuno Cinquantuno Cinquantayun Cinquantadue Cinquantadue Cinquantadeu Cinquantatré Cinquantetro Cinquantaquattro Cinquantquattro Cinquantquattro Cinquantacinque 55 56 56 57 57 58 58 59 59 60 60 61 61 62 62 62 63 63 63 64 64 65 65 65 66 66 67 67 67 68 67 67 69 70 70 70 70 70 71 70 70 70 70 73 70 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 78 78 79 79 80 80 80 80 80 80 81 81 82 82 82 82 83 83 83 83 84 85 85 85 85 85 85 85 85 86 86 87 87 87 88 88 88 89 89 89 89 90 90 90 90 90 91 91 91 92 92 93 93 93 94 94 94 95 95 95 95 95 96 96 96 97 97 97 97 98 98 98 99 100 100 100 99 100 Grazie.